Jatend piny Kenya William Ruto singo chako gero mbalariany boma Wajir, mbalariany biro minying mar Wajir University. Oyango kinde nyasi ma madaraka mowacho ni Wajir osedong' chien kuom kinde malach kendo gedo ma mbalariany no owinjo chakre higa manyien bang' jotelo makono owalo lowo mibiro ketie mbalariany no. Nataka niwatangazie ya kwamba serikali ya Kenya tutawapatia pesa ya kujenga university ya Wajir. And that program is going to begin this year. Nyinyi kama watu wa Wajir mutanisaidia kuamua na mutenge ardhi ambayo inatosha kujenga university itakayosaidia katika kuendesha maendeleo ya sehemu ya Northern Kenya na jamhuri yetu ya Kenya kwa ujumla.